Ja się mianuję Mikołaj Wilga, chociaż w internecie mnie ludzie bardziej kojarzą jako Niklausa albo Niklausa Pierona. Jeżech, jak to go dają, youtuberem i streamerem. Streamer po prostu gra w gry, roztomajte tam podług siebie i podług tego, z czego jest rada jego widownia. A ludzie to po prostu oglądają na żywo. Ja przeważnie gram w tak zwane FPS-y albo TPS-y, czyli tak powszechnie zwane strzelanki. Siedza tyle co wyczymia, że robię głównie, zaczynam tak przeważnie koło godziny 8-9 na wieczór, a kończę tak o 3, o 4 nad ranem. Z tego co wiem, na ten moment są dwie gry, które są przepublikowane na Śląsko-Gotka i jedna gra to jest tak zwany ETS, czyli Euro Truck Simulator i to jest taka gra o po prostu jeżdżeniu tirem, o spedycji, o jeżdżeniu tirem po całej Europie i to jest gra bez polskie studio przepublikowane na Śląsko-Gotka, a druga taka gra to jest po polsku symulator kopalni, po naszemu symulator grubiorza i to są w zasadzie jedyne dwie gry, które są po śląsku w tym momencie. W tym przypadku mi się zdaje, co jest tak, że to musi być połączone, bo to akurat, to jest coś trochę, to jest jak połączone bycie powiedzmy kabareciarzem, trochę DJ-em, bo tam też podczas tych live streamów to jest puszczana muzyka, trochę też trzeba być informatykiem, bo też trochę trzeba się wyznać na wszystkich tych technikaliach, ale to musi być pasja pod tym względem, że nie idzie tego robić na siłę, bo to przeważnie, głównie właśnie mi się zdaje w przypadku live streamów, to są takie emocje, które się dzieli z ludźmi, co ich nie idzie udawać. To musi być wszystko takie naturalne. Moja pierwsza graczka na kompie, to w zasadzie nie wiem, czy to idzie powiedzieć na kompie, bo to było jeszcze na pierwszej mojej takiej maszynie do grania, czyli na Commodore 64. To była taka moja pierwsza maszyna i to była gra, z tego co pamiętam, Giana Sisters, z którego potem inspirowane tym było Mario. I była taka gra, której nazwy już nie spamiętał, co się latało takim fligrem i się strzelało do takich czołgów, które przejeżdżały takie mosty i to było z takiego rzutu z góry, po prostu taka bardzo prosta grafika, bardzo, bardzo stara gra. Jest jakoś fajna gra, z kuli której jest rad i widzę też, że ludziom też się tak to podoba jak mi, że generalnie oni się czują w podobnej sytuacji jak ja się czuję i to jest najlepsze, bo są takie momenty, nie ukrywam, że na przykład mi się coś podoba, a coś ludziom nie zawsze. Ja lubię takie gry, które po prostu idzie odpalić i się tam coś lotać, strzelać i przy tym gadać do ludzi, jakieś tam wice opowiadać, jakieś historie, a nie zawsze takie, na które się trzeba skupić, żeby tam coś w ogóle zrobić. To najśmieszniejsze chwile to myślę, że właśnie będą podczas, jak się dzieją jakieś sytuacje takie fest niespodziewane, typu co furgą pultok i ciulnął mi w okno i ja nie wiedział co się dzieje, albo jak mi ktoś świecił laserem po oknie i ja myślał, co ktoś do mnie celuje z pistoletu i że się o mało co nie ściepnął ze stołka, albo jak do mnie o 1:30 w nocy policja przyszła, bo im się mieszkania pomylały.